Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja beci zoruri ar beci kúci lagedilla hóbor asé báin, onoralla bóli. Toi báin, hás gorí báin, ehón Amerikaye nize baze dawa goijjé dé. Amerikaye nize baze dawa goijjé dé, Raciyaye Iranore modot gorér hoiyé báin. Keéngori modot gorér hoilé, onora só, Amerikar torfóttu hoiyé dé. Endilla official ókkol torfóttu hoiyé dé, Raciyaye hoó dé provide gorér, modot gorér intelligence location ókkol. Location zin añárar jaház ókkol asé, Abraham Lincoln jaház asé, yíanor uore hámla goijjé. Toi hás gorí re, endilla alok alok zin military base ókkol asé, hoçé hoçé fighter jet asé, hoçé hoçé air defense system asé, hoçé hoçé ki ki asé, hoçé hoçé ki ki nái. Inore Raciyaye endilla Iranore ki gorér, modot gorér. Raciya zin satellite ókkol asé uore, inottu Raciyaye sai sai ore Iranore modot gorér, honnát ki asé, honnát ki nái. Toi zinore sai ore ze endilla modot loi ore Irane target gorí gorí ore sóiyi thíkana loi loi ore, sóiyi zaga loi ore hámla ókkol gorér, zinor zoriya hámla, fottí uggúa hámla Iranor kamiyab ór no óiye dóile. Mani Irane zin hámla gorér báin, inore ói no farer dóile, Irane ziyán target gorér, direct yían zai forer goi. Missile loi ziyán target gorér, drone loi ziyán target gorér, direct yían zai forer goi, behar no zar. Kintu ói felar dóile ki ói zar goi, behar ói zar goi, bóut ói felai dóile, íba ar ziyán target goijjé yían zai no forer dé. Noóile ar ki fottí ekkán jinis onora saiyó, target borabor zai zai re forer dina dahá zar. Toi báin, hás gorí re Raciar torfóttun satellite provide gorér, zin Amerikar location ókkol asé, hoçé base asé, hoçé fighter jet ókkol asé, hoçé Abraham Lincoln jaház ókkol asé, inore modot gorér hoiyé báin. Amerikar torfóttu nize baze, Amerikar official torfóttu dawa goijjé, ar hás Amerikar sobse beci dhoóñr Washington Post or torfóttu yíanore dawa goijjé. Toi báin, hás gorí re endilla Irane nize baze dawa goijjé, Irane hoiyé dé, yar age hoiyé báin hotá yíanore, Irane hoó dé, añára zin ehón manila ki ókkol gorír, hámla ókkol goijjé dé asé, mani foila cúru or ziyán asé yían hoó dé hotá, hoó dé añára ehón beca beci advance missile ókkolore añára ehón ki gorír, endilla tainat gorír, active gorír, endilla hámla gorá cúru gorír. Mani añára jong yá cúru gorí diyé, Irane hoó dé añára jong yá cúru gorí diyé. Toi báin, hás gorí alamot hoó dé añára etodin foijjonto, mani 6 din foijjonto, in añára zin hámla goijjé dé asé, in óilde añára 2010 edde 14 or mazé banailam dé missile. Hoóñtte báin, 2010 edde 14 or mazé, ehón 2026 soler dé báin. Buzó niya? Toi Irane hoó dé añára 2010 edde 14 or mazé zin banailam dé missile ókkol asé, zin beci advance no accíl, añára in loi hámla goijjé dé etodin fán. Añára hámla yá gorí diyé. Yá zin goríyum, yá zin jong, añárattu jong yá cúru óiye diyé. Toi yá zin gorí nile añára advance zin ókkol asé, advance missile ókkol asé, in loi re cúru gorí den hoiyé hoiyé. Toi báin, hás gorí Irane advance missile ókkole zin hámla ókkol goijjé, beci deri no óite hámla inor video jari goijjé. Toi báin, foila cúrute advance missile zin hoór Irane, in ki, inor nam saiyum, ebade onora añí video deháiyum zin fire goijjé Iranor torfóttu. Toi báin, hás gorí missile in óilde Fatah hypersonic missile, mane ek lombor or mazé, dui lombor or mazé Khorramshahr 4, bade tin lombor or mazé Kheibar Shekan. Buzó né báin, ei in óilde beci advance missile ókkol Iranor torfóttu zin ehón jong or mazé estemal gorá cúru goijjé, zin advance, beca beci mozbut, zinore Israel Amerika ói no farer ehón. Toi báin, hás gorí zin Irane endilla ki goijjé, ei missile inore fire goijjé, video uggwá jari goijjé, onora video só. Toi báin, házir arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, endilla Dubai mazé de Jordan or mazé satellite image loi dahá zar, onora saf gorí ore. Endilla hámla gorónor zoriya Irane, endilla zin radar asé, buzó né báin, in tabah ói borbad giyé báin, ekku saf gorí ore hoçé Dubai mazé de ar Jordan or mazé. Házir arekkán Alok hóbor óilde sirif Jordanor mazé illa Iranor hámlar zoriya direct Amerikar ze third defense system asé, third defense systemor mazé foronor zoriya toba ói giyé báin. Third defense system zin asé, Amerikar beci advance lilla defense system, third defense system beci advance báin. Amerikar beca beci tiya hóssa gorí gorí banai de illa defense system inore Iranor torfóttu illa target gorí kamiyabir sáte báin toba gorí félai. Hoçé? Jordanor mazé. Tó báin, házir ekkán beci dhoóñr hóbor báin, házir Kurdistanor mazé Kurdish group ókkol asé, inore báin Iranor torfóttu target gorí hámla goijjé báin. Tó hámla kiyólla gorá foijjé hoilé, tó báin, házir gorí Israel edde Amerika ítarar hátiyar ókkol diyé, hátiyar nile báin Iranor uore hámla gorí bolla buli furafuri kucíc gorí nile borderor mazé aiyóre disturb ókkol gorér, Iranor uore hámla gorér. Tó báin, ítalla Irane illa borderor mazé báin beca beci illa bibinno lok fagere guli ókkol soladde, illa Kurdish party zin ókkol, zin asé ine Irakore dhakottu marer, Iranor gune Iranore dhakottu marer. Báin, tó borderor mazé hálot beca beci háraf ói giyé de, hálot dekíyore illa missile ókkol zin asé ine thíki thíki ore Kurdishor groupor zin headquarter ókkol asé, illa telor facility ókkol asé Irakor bútore, inor mazé dhoóñr hámla ókkol goijjé. Illa hone goijjé de, Irane goijjé de. Tó báin, házir Irane Irakottu hobbar hoiyé, añí onorare hóbor mazé barbar hoiyé, Kurdish group inore Amerika de Israel hátiyar ókkol der, tiya ókkol der, ar dhomki ókkol der. Iranor hámla no goródde, tuáñra endilla goijjum, endilla goijjum hoi dhomki donor zoriya Kurdish group zin asé, Iranor hámla goríbolla ehón kucíc gorá cúru goijjé. Tó báin, Irane kintu ítara cúndor juab diyé, Iran edde Amerika, Israel edde Amerika ibá norom gorí no fare, Kurdish group faribo niki báin? Tó báin, aijja sobse dhoóñr hóbor báin, yián hoi bade onorare, Israel edde Amerika, Israele illa Lebanonor beca beci dhoóñr dhoóñr hámla goijjé, beca beci manúic ókkol mara giyé de asé. Inor babote hoiyum, bade Iranor zin Amerika Israel mili hámla ókkol goijjé, manúic ókkol total mara giyé de, inor babote hoiyum. Yá bade báin beci ekkán dhoóñr report asé, beca beci dhoóñr. Háli biya mane Russia torfóttu hoiyé de hotá. Tó báin, yián onorare ahérot explain goijjum, kiyólla hoilé Russia hoiyé de tolla. Tó báin, házir onorare Masoud Pezeshkian ziba asé, president ibar torfóttu hoó de, illa kessú dec ókkole hoó de, mane ki gorér, endilla mane cúru goijjé, mane hotá hoiyóre mane zongor bon goríbolla buli kessú dec ókkole mane hoór. Hone hoó de, Iran president torfóttu hoó de, kessú dec ókkole hoór, kintu kessú dec ókkole hoileyo, toi añára manúic ókkolor, Iranor manúic ókkolor házire añárar asól moksod ki, añárar asól sis ki, toi dec inottú zana foribó en. Toi házir ze kessú dec ókkol zin mazé aiyóre ki goittó sára, illa Iran edde Amerikar mazé aiyóre ítara hotá hoór der, illa diplomacy torikade hótom, illa zongor hótom goríbolla kucíc gorér de kessú dec ókkol asé. Báin, Iranor dust no, in Iranor ducmon. Toi Iranor ducmonor mazé hotá hoibolla hoiyóre norom gorí mazé tui kiyólla goler en hoilé, e dec inottú gunari ór de. Dec inottú gunari, dec inottú ór de no sirif, fura duniyaittú gunari ór báin. Házir onora report arekkán sóiyi anor fúañti óre. Reportor mazé hoó de, illa Strait of Hormuzor mazé arekkán illa oil telor tankeror uore hámla óiye, oin dóri giyé báin. Tó báin, inor zoriya ehón dec ókkol fura duniyai norom ói zargói báin. Irane zeén Strait of Hormuz zeén asé, zeén bon gorónor zoriya fura duniyai norom ói zargói de báin. Fura duniyaittún economic illa ki ór luksan ór báin. Fura duniyaittún luksan ór de direct. Tel edde gas fura duniyar mazé báin, tel edde gas sára, oil sára soli farer né? Hé? Toi ehón fura duniyaittú zoma halot betar ói zargói, fura duniyai hoó de mare zong ibá tó sirif Israel edde Amerika loi Iran loi óiye de no. Zong ibá zoriya luksan añárattú ór, añárar hái sirif ítarattú luksan óibo. Fura duniyai hoó de añárar luksan, toi añárattú no nile zong ibá bon goríbolla buli ki gorá za? Mazé goli, mazé goli legai diya. Buzó né bái na? Tolla mazé goli legai diya. Toi ítalla ibár torfóttu hoó de añárar asól moksod ki, tuáñrattú hoi fara foribó, ei yíanolla ham gorá foribó. En hoi de. Tó báin, házir ekkán sobse dhoóñr hotá báin, yián bade onorare illa Lebanonor Hezbollah group torfóttu zin hámla goijjé Israelor force ókkol, military ókkol gail óiye, inor babote házir sobse dhoóñr hóbor Donald Trump e nize bade Twitter ziba asé, ibár torfóttu hoiyé de báin, hoó de ede honótte deal no óibo, ottún foijjonto deal no óibo, Iranottú surrender ói zagói foribó. Iranottú hátiyar félai diyóre surrender óile, mane illa ki ói zale, mane hátiyar félai diyóre át tuli félai toi zong bon óibo, noóile zong bon no óibo. Engori honó deal no óibo, engori Donald Trump torfóttu, Donald Trump torfóttu aró hoiyé de, toi mane añára ottún foijjonto zongore bon no goijjum, Iranor mazé surrender ói zaigói baade illa uggwá mane leader aá foribó, zibar zoriya Iranor maincólla buli faida ó, ziba beca beci endilla ki goré, thík ói zagói, endilla hoiyóre báin ibár torfóttu hoi. Mane Iranor mazé supreme leader aiyé dóriyo, endilla uggwá supreme leader aánnan dorhar, ziba mane ki ó, Iranor manúic ókkolla buli haz gorí arún ki haz no gorér, haz no gorí arún zodugún asé supreme leader loi engori hañder kiyólla. Tó báin, házir in bekkín bekar hotá. In óilde Erakor mazé hámla goijjé, gúñça borbad. Aijjó foijjonto Erak borbad, Libya borbad, Afganistan borbad, saf gorí borbad di félaiye báin Israel, Amerika, Amerika hámla gorí gorí fura duniyar dec ókkol. Buzí nile bekkín gúrai arai diyóre decór manúic ókkolore uskai didde báin. Decór manúic ókkolore ki gorédde? Uskai didde. Ibá mane ekkán hotá, sobse mozbut hotá, ziyán Donald Trump or nizor tweet or mazé hoiyé ziyán óilde, añára hoó de ottún foijjonto añára hámla gorát tákiyum, zettún foijjonto Irane hátiyar félai no de. Surrender ói zagói, ottún foijjonto hámla gorát tákiyum, engori báin Donald Trump or torfóttu hoiyé. Te házir báin, onora to hoi faro. Irane ki surrender óibo fán lager? Iranor dudor bacca dua surrender no óibo. Hátiyar félai di át no tulibo Amerikar muntu. Tobe házir Hizbullah group zibá asé, íba ehón hamla gorér, hamla kamiyabir sáte gorér, kintu hamla goillé hamla juabi zalé ziín der, ín bái hísabe dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér, public ókkol mara zar, kintu onora bekkún hobar. Tobe Al Jazeera report mutabek Hizbullah group ottú endilla Iranor bútore hamla goijjé de yían sáf gorí buzá zar. Tobe arekkán report zián asé, yíanor mazé hoódde Hizbullah group or hamlar zoriya endilla ancto zon foijjonto Israelor soldier ziín asé, gáil óiye, ér bútore fañs zon beca beci critical gáil óiye, ziín ze honó thaimot morit fare. Endilla gáil óiye, kintu asóle moijjé hoiyóre no hoó. Beca beci endilla morom morom óiye endilla gáil óiye de fañs zon asé, ancto zonor bútore, kintu gáil óiye de ancto zon, en hoiyóre hoiba. Kintu mara giyé endilla report muntu no aiyé. Kintu Hizbullah group e lagatar hamla ókkol gorá zar, gorér, hoçé, le Israelor bútore yían sáf gorí dehá zar, házir yían report onora uán soba. Hizbullah group or hélaf bái endilla rajdhanir mazé ar endilla alok alok town or mazé beca beci dhoóñr dhoóñr air strike goijjé bái Israel. Inor bodolar mazé beca beci dhoóñr dhoóñr air strike goijjé hoçé Lebanonor mazé Hizbullah group or hélaf Israel. Tobe házir hamla gorónor zoriya total manúic Lebanonor mazé 2 March ottú hamla cúru goijjé, yá aijja 7 tarík soler. Tobe házir inor mazé endilla 217 zon foijjonto manúic mari félaiye. E tin sair din, fañs dinor bútore hodún 217 zon manúic Israel hamlar zoriya mara giyé. Endilla 798 zon gáil óiye bái, 798 zon gáil óiye. Tobe yíanolla mazé arekkán report zián asé, yíanor mazé bái endilla Amerikar de Israele zura zuja gorí hamla Iranot goijjé de, inor zoriya manúic mara giyé de, onora mara giyé de ziín Lebanonot, Iranot, ín duní fúañti hoóidde bái. Buijjó né bái? Israel de Amerika miliyóre ziín Iranor mazé hamla goijjé, hamla gorónor zoriya report mutabek endilla 1332 zon manúic mara giyé bái. 1332 zon, háilla de 1230 zon accíl de bái. 101 dinor mazé manúic mara baijjé, endilla hondilla hamla gorér fán lage onora báfo sai Iranor mazé. Beca beci dhoóñr dhoóñr hamla gorér, onora report sóiya gorér fúañti. Tobe Iranor endilla alok alok zagar mazé public place ókkolor uore, public zaga ókkolor uore beca beci dhoóñr dhoóñr hamla gorér onora só, ziín zoriya cót cót manúic dine dile cót cót manúic ókkolor mora barir bái. Etolla ekka sáf gorí buzá de Amerikar de Israel bái public mara hoó de yían ítara kuwar mane ekkán dhoóñr ham banai félaiye bái. Zendilla Gazar mazé gorí gorí kuwar cíki endilla bái onora só Israel de Lebanonor mazé, Iran de Lebanonor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hamla ókkol gorér ar beca beci manúic ókkol mare de yían sáf gorí buzá zar bái. Tobe házir endilla Israelor media ókkole dawa gorér de, endilla Iranor areggúa beci endilla ziín 180 zon uggúa council asé, committee asé, íbar uggúa dhoóñr member ore mari félaiye, target gorí hamla goijjé gorí hoiyé, íbar fúañti areggúa senior official ore endilla target gorí hamla goijjé gorí hoiyé bái. Te házir yían óilde Israelor mediaye dawa goijjé, hamla goijjé, mane Israele dawa goijjé de mane añára folanare ar folana senior uggúa manúicore ar folana uggúa member ore añára target gorí hamla goijjí en hoiyé bái Israele hoiyé, ar Israelor media ókkole dawa goijjé hotá yíanore, kintu Irane honó juab no de, mara giyé no hoiyóre juab no de, hamla goijjé no hoiyóre honó ekkán juab no de, sirif Israel dawa goijjé de, yían misá óile fare. Tobe házir yían to ekkán jinis buzá giyé de Iran bái sirif mozbut de no, beci salaki ham goijjé bái. Házir Chinattú cíkka fán lage añáttu. Onora tinnán fighter jet ziín dekóra, ín bái fighter jet no, ín bái base or mazé, military base or mazé engori painting goijjé de, rong loiyóre fighter jet loi gorí banai de. Tobe Amerikar de Israel aiyóre dháñ gorí hamla goijjé de. Endilla alok alok base or mazé, military base or mazé Irane banai de. Inor mazé Amerikar de Israel aiyóre dhap dhap hamla goijjé, hamla gorí bade hoó de añára Iranor fighter jet urai de félaiyi. Iranor fighter jet urai de félaiyi. Saá de painting or uore hamla goijjé de. Hoçé painting rong loi banai de, meçir mazé engori toró somma banai de fighter jet. Inor uore hamla goijjé de. Te onora báfo sai. Iran sirif bái mozbut de, Iran salak, hoilla salak de bái. Yar age bái endilla goijjé, Irane ziín rocket launcher ókkol asé, fular banai banai de, Israel Amerikare aijke hamla goijjé inor uore. Te bái ine Chinattú cíkka de, Chinaye beca beci modot goijjé Iranore. Tobe házir Irane supreme leader zibá asé, basíleyó Iranor torfóttun asé elan no goré de, ki elan goillé Israel de Amerika target gorí hamla gorí supreme leader ore mari félaiye buli endilla óilde giyan no goré. Tobe házir beca beci dhoóñr dhoóñr report ókkolor mutabek, hás gorí Iranor de dhoóñr dhoóñr news ókkolor mutabek, zibá Ayatollah Ali Khameneir fua asé, íba bái añáttu íba bonibo fán lager. Zibá Ayatollah Ali Khamenei zibá fua asé bái, íba de supreme leader bonibo fán lager bái. Házir ki elan goillé ziín council member ókkol asé, committee r mazé 88 zon náki 80 zon. Tobe ére beci cá ibár uzu vote diyé, en hoiyóre bái beci media ókkole dawa gorér bái. Házir onora só, Iran military monitor zibá asé, íbar torfóttu lamat ki hoiyé, another Khamenei is on the way, en hoiyé. Mane areggúa Khamenei, areggúa Khamenei ehón rastar mazé, en hoiyóre hoiyé bái. Mane Supreme lidaror fua de, supreme lidar zaga zelan de Khamenei, areggúa Khamenei rastar mazé en gorí hoór báin. Hazi ene Iranor torfóttu endilla hotá ókkol report ókkol aiyér. Toi hazi Amerika ar endilla Israel ar dhoóñr dhoóñr news ókkol báin, supreme lidaror fua zibá asé, íba supreme lidar boni giyé goi, Iranor torfóttu elan no gorédde, target gorí hamla goríbo buli, en hoibá report ókkol aiyér. Toi hazi íbar fua no bonon sá, kiyólla báin íba bonileyó, íbar fua bonodde báin maincór dilor mazé ekkán zuan aái zaibo dua. Mani alok alok manúic ókkol hoóde íbar fua boner, ehón íbar fua bade íbar fua bonibo, íbar fua bade íbar fua bonibo. Toi báin ekkán jinis cúndor no laibo maincóttun. Góror guccí, guccír sorkaror dhoile, guccír poweror dhoile zaibo, en hoibá báin, yián ekkán giya nai. Supreme lidar nize no saite bóle báin. Toi báin hazi committee zin asé, committee support gorédde óile íbattú hámaká bana forer. Buzó né? Ei hísabe boni giyé de, committee gorédde, support gorédde óile fura duniyar IRGC ye tó hámaká support goríbo. Manúic ókkole support goríbo incállah. Toi báin hazi Iran loi taalluk gorí endilla ar hodin beci zoruri hóbor loi házir ói giyé báin. Toi báin hazi Iranor torfóttu hoódde Amerika tó ze jinis ín banaite, banaite mani Middle East or mazé aniyóre ze ham ín goitté fura toiyar óite hoódde 70 bosór laiggé, hoódde añára 7 dinor mazé borbad di félaiyi. Onorá ze satellite image dekór báin, nil de dhoóñr dhoóñr endilla Amerikar base or mazé ar hazi Amerikar telor facility ókkol Arob decor mazé endilla zin asé báin, Amerikaye 70 bosór fán banai diya. Ínoré Irane hoódde añára 7 dinor mazé borbad di félaiyi, en hoiré hoibá. Toi báin házir immot kiyóre hoóde onorá diyan sóbi sailé buzí faribá báin. Zin imam sáb ókkol asé báin, cúkkurbare jomar thaimor mazé, hútba dedde thaimor mazé báin, ar nomás foradde thaimor mazé, onorá só direct hátiyar nizor háte loiyóre, nizor dháke loiyóre, imam sáb ókkol báin, ín honó IRGC r manúic no. Zongor thaimor mazé IRGC r hór gat diyóre imam sáb ókkol zin asé, mosjidor mazé báin, boyan ókkol goijjé, onorá só hátiyar dháke asé, tiyat asé, bes nomás foredde ar muúntu asé. Dhoóñr dhoóñr zin official ókkol asé, hátiyar ókkol loilé muúntu IRGC r hór ókkol gat diyóre hútba ókkol di báin, nomás ókkol foijjé. Ínoré hoóde immot, ínoré hoóde jozba, ínoré hoóde imanor takot, musolmanor takot, ínoré hoóde. Ére hoóde tó Arob decor mazé asé de gura, jubba uggúa gat dibar, íba Amerikar de Israel zodi dhomki de, hamla gorá no foribó, dhomki dile jubba bóri óre baáre zai félaibo. Ín ki immot né bái? Immot hoóde ínoré. Hamla ór decor uore, zong soler. Kintu báin immot aró bari giyé de, Romzan mac tó aró baijjé. Uaicca táke tó aró guccá aró uçé. Iftaror thaimot goré de hamla, guccár thaimot goré de. Buzón bái, ei ínoré hoóde power imanor. Toi báin házir Raciar hóbor ziyán asé yían hoibar agottú onorá ekkán hóbor hoiyúm de aníde. Ei zong ibá zibá soler, Israel, Amerika, Iran soler, ei zong ibár dhoore, buzón bái, satellite ókkol guñça endilla 10,300 foijjonto satellite. Zin Yahudi ókkol asé, Israelore, Israel ze dec yían ziyán asé, yíanoré permanent eri diyé goi bái. Mani yían ítara eçé Yahudi ókkol 10,300 zin gin ar zibonor mazé Israelor mazé wapes no aibó. Beci dhoor zong ibár mazé giyé de. Toi házir Raciar official torfóttu ziyán hotá hoiyé añára zana. Toi házir ibár torfóttu hoóde zin Gulf country ókkol asé, mani Arob dec ókkol zin asé, zine Amerikare military base banaibálla bóli ejazot diyé de asé, ítarattún mani ki gorá foribó, zaga diyé ítara hoóde, ítara nizor, ítarare basaibálla bóli hoiyóre diyé de, kintu mani Arob decoré basaibálla bóli hoiyóre Arob dece Amerikare ki goijjé, base banaibálla zaga diyé Arob decor mazé. Toi Israele, sorry, Amerikaye sirif ekkán decoré basar de, en hoiyóre hoiyé. Ekkán decoré basar de mani Israeloré basar de, tuáñrare no basar. Kintu tuáñra Amerikare zaga diyó, tuáñrare basaibálla bóli hoiyóre Amerikare zaga diyó, Amerikar military base bainné, kintu ehón zongor thaimor mazé haré basar, Israeloré basar de, tuáñrare no basar, en hoiyóre hoiyé. Yar bade lamattú hoiyé de tuáñrattú ki gorá foribó, mani báfa foribó. Mani tuáñrattú ekkán jinis, Amerika, ze Amerika tuáñra ki diyó, endilla tuáñrare basaibálla bóli hoiyóre base diyó de asó. Toi ki tuáñrare basar? Yáttu tuáñrare dhomki der. Tuáñrare, kintu tuáñrare no basar de no basar, kintu tuáñrare aró ki der? Dhomki der, en hoiyóre hoiyé bái. Beci dhoóñr hotá bái yián. Ar Raciar torfóttu endilla hotá hoón hoilé, cóñço hotá no bái. Házir Raciar official torfóttu beci dhoóñr hotá hoiyé honnán. Ze Arob, tuáñra Arob dece Amerikare base kiyólla diyó de? Tuáñrare basaibálla. Amerikaye base loiyé diyó, Arob dec ókkolore basaibálla bóli hoiyóre. Kintu en zongor thaimor mazé haré basar de, Israeloré basar. Nam no dóro ére. Añára tó hoi fari nam no dóro goi na, onora añára hoi no fari niki ekkán decoré basar, en hoilé Amerikaye zere zong goré de Israelolla bóli, toi basar de Israeloré. Arob dec ókkolor honókkan sis, drone missile ókkol zin asé, inor bái en gorí hom ósibálla bóli sar. Beci hamla tó Israel Amerika miliyóre ére bútore Mossad jasus ókkole gorí felar. Buzón bái, onora hotár diyan di buza foribó. Toi bái házir ki Amerikare ejazot don sa, tuáñrattú mumkin báfon sa. Amerikaye ki tuáñrare basar, naki tuáñrare dhomki der? Naki tuáñrare basar, naki Israelore basar? Toi bái házir en hoiyóre Raciar official torfóttu hotá yíanoré beci sáf goríyoré Arob dec ókkolore, házir Gulf country ókkolore buzái dibálla bóli kucíc goijjé bái. Beci dhoóñr báfe de hotá no ki asóle. Hál haçi kuñir golai fán no óiye bái, maincé uggúa no hoó ba, zur haçi diyóre kuñir golai fán óiye de bái. Tari zur haçi kuñir golai de Amerikare. Te Amerika ibar hás gorí Yohudi, Amerika, Israel, Yohudi. Te báin, honótte musolmanor dust boni faribá falla né, honótte musolmanore basaibá falla né, onorattún, onorá iyanore nize baze mani loiba né. Honikka, hono Yohudiye onorare basaibó, engori hono illa ki ókkol, Kiristan ókkole musolmanore basaibó, en hoóde onorá honótte biccác zaiba né. Te báin, Arob decor zin ókkol asé, fol ókkol asé, ine biccác zade óile báin tará fol no niki? Añára to biccác no zaiyum. Arob dece biccác zade Amerikar beci din toto dir gura 40,000 na 50,000 foijjonto Amerikar fous asé báin Arob decor maze, alok alok decor maze házar házar fous ókkol asé, 10,000, 15,000, 12,000, ine illa fous asé. Kuwaitor maze to gura 6-7,000 asé malla. Te báin, in kiyólla diye de, tuáñrare basar niki? Tuáñrare no basaibo sar motto, in Israelore basaibolla buli ainne de. In tuáñrare domki di di tel narai narai loi zaibolla ainne de. Ítara no buzé, ítara buzér báin, ítara mojburani diya fore de. Amerikar loi no faribo de hoibar de, mojburani diya fore de. Amerikare no dile mottor, airbase banaite no dile mottor, Amerika ítara baccagiri zin asé, me félai di félaibo asté asté. Ítara hoi fare, ítara baccagiri táibolla buli Amerikar fundagiri gore de, Amerika Israel. Te házir házir hobor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video ba share goriba, channel subscribe goriba, añí kucíc goijjum báin, ar uggwá video loi muúntu házir óibolla buli. Te añárar video ókkol saiba cúndor gorí, duwa video upload óiye already, duwa duwa onto hoói diyé. Te añárar video hono saiyóre kiyá goriba añára. Te házir alhamdulillah, añára báin de sóra share gorí de, sub gorí de házir. Te báin de dilor bútottu cúkuriya. Te video ba share gorí support gorí de, bec kom óile comment ot hoi zaiba. Assalamu alaikum.